Sim leitung mim bang pian lim pan, kum zat cin ni tuang hong tung ta, thupha sam nuntakna hi a, kum zat lom ta. Pa Suan, tua i pawi sung gan bangzah kigo a hiam? Sawm le guk. Aw. Lungdam kei. Sial guk. Sial a nu thum le pa thum tawh bawng tawh guk giat tawh ding khong hi lo hi a. Gol thei sa mahmah sialte zong. Sialte zong va zaih, va ban zaih phei ni ngei le. Sial li le bawng nih cian lai. Jubilee la teng e le Pa Dal te nupa in, Pu Dal te nupa in zong la mate, nu le pa in. Kei zong gilvah peuhmah zan ni. Pate an vakna, ka innkuan mangna. Nasepnate tawh men phei pang ni. Sial gol pipi guk le bawng gol mahmah nih go ei. Vok zong giat kigo ei. A manpha kum za lom itna bei ngei lo ding. Malsawm hanna kipan ding hi ta ei. Zingvai hong thei ding hong kalsuanpih i biak Pasian in phat hi hang. Tua ciangin siamual in suangtum khat la-in Mizpa le Jeshanah kikal ah phut a, a min Ebenezer phuak hi. Bang hang hiam cih leh amah in, hih in Topa in eite hong ukna teci ahi hi. Itna sangpen tawh ka nuntaknate khempeuh le vanglian Topa Pasian, mualsuang honna kipan dingin hunpha nong ngahsak manin na tung lungdamna kong ko hi. Lungdamna kong Jesu min suan kong ka vai khempeuh ka ngak uh ka biak uh Topa Pasian. Sia Lian Ho hi, keyboard tengte, Ho hi, DC pan. Samuel masa lian 7 a neu 12. Tua ciangin Samuel in suangtum khat la-in Mizpah le Jeshanah kikalah phut a, a min Ebenezer a phuak hi. Bang hang hiam cih leh amah in, hih pen Topa in eite hong ukna teci ahi hi, a ci hi. Pasian in thupha hong pia in ah, tuni-in Pasian i hong tonpihna, hong huhna teci mualsuang a hong thei dingin ah, thupha hong pia i biak Pasian in minthan pahtawinate tang masa ta hen. Pasian nasem sangmangte, makai masate tungtawnin Lailui khua-ah a om Pu Pau Za Dong, Jesu Khazih Honpa le Gumpa in ah hong sangin hong piangthak a, 1925 February kha ni 8 ni-in Gawngmual khawmpi ah Reverend Vial Nang in tui na phum hi. Tua ni a kipanin Pasian thu lungdamna thu in zung hong khai-in hih Lailui khua leitangah hong tualgialin hong kang toto a, tu-in kum 101 a hong cing hi ta hi. Tu-in Pu Pau Za Dong tui a kiphum zawh kum 101 cinna Centenary Jubilee, tu ciang hong uh hong tonpih Pasian ompihna teci ahi mualsuang, Lailui gam sung Lailui khuathak a om Zion Tuiphum Pawlpi Pasian in thupha pia-in hong makaih hong tonpih zawh kum 12 cin Sixth Jubilee mualsuang. Hih mualsuang in Pasian hong tonpihna teci mualsuang ahih mah bangin Pasian in thupha hong piaksak ta hen. Vanpi leipi mihing ganhing na khempeuh bawlin a hong siam tung Pasian aw, hih mualsuang in khuahun hangin huihsia guahsia, kekkia mencim, thau tangpi tangneu, muh theih muh mawh, sunglam gal pualam galte in sukha het loin a kip a kho mualsuang ahi dingin thupha pia ta in. Hih mualsuang pen pawlpi thukimna tawh puahna, zunnopna hangin khinna tuahna neih nading a kivaihawm leh a puah a zun nuamte Pasian in thupha pia ta in. Topa lenggah huan a nasem keimah Reverend Dong Khan Khup in Pa min, Tapa min le Kha Siangtho min tawh ka hong hi. Zion Baptist Church, Pu Pau Za Dong Centenary Jubilee mualsuang le Zion BC kum 12 cin Lailui khua ah Khristian a suak masa Pu Pau Za Dong, 1904, 1982 hi a, 1925 February kha ni 8 ni-in Gawngmual khawmpi ah Reverend Vial Nang in tuiphum hi. Tua ni pen Lailui khua ah tuiphum pawlpi a kiphuh ni ci-in kiciamteh a, tu-in kum 101 pha ta hi. Hih pawlpi pen 2017 February kha ni 9 panin 13 sung Valvum khua a kibawl 69 veina TBA kumcin khawmpi panin admin fee TBA angvan khawng khatin kikoih hi. Jeremiah a lian 29, a neu 11. Kolose a lian 1, a neu 27 pan 28. A mun Zion Baptist Church, a ni 22, kha 2, 2026, Sunday. 25 kum 101 cinna, ye ciau lum, suang in po ta, suang in po ta e. Tuni-in gualzawhna, nong tonpihna, nong huhna, teci mualsuang a phut thei dingin thupha hong pia Pasian, na tungah lungdam thu ko-in na min siangtho kong pahtawi masa uh hi. Hih nasepna khempeuh ah nangma min tawh siampi nasepna, nangma min hangin ah lungdam lua-in ah pahtawi phatna late, geelna vaihawmna, mualsuang phuhna, thu le la vaihawmna khempeuh ah a kilawm lo sepkhialh bawlkhialh a om leh Topa hong maisak inla, khangsak pungsak in, cidamsak ludamsak inla, ki-itsak kilemsak kipumkhatsak inla, nangma thu sungah zungthuk ka khakna uh hong hisak ta in. Gualzawhna thupha hong pia Pasian, na tungah lungdam thu ko-in, a nungta Jesu Khrist na min siangtho suangin lungdam thu hong ko kik ung, vanglian Pa Pasian aw. Thupha khempeuh hong pia Pasian, a lun leitung mi khempeuh aw, Tu zingsang Topa hong tonpihna, Pasian i hong huhna, teci mualsuang phuhna, mualsuang honna hunpha sungah hong kihelin a lungdam a kipak Topa mi siangtho note khempeuh le a thumveina PBA BM meeting le a khatveina triennial khawmpite ah hong kihelin Topa min a phat khawm Topa mi siangthote hitaleh, a diakin ah hih Lailui khuathak a om Zion Tuiphum pawlpi a neu pen pan a lian pen dong ahi zongin, hih khua sunga om khua le tui, sak a khang a om, tuipi gal khat dongah a om Topa mi siangthote in tuni-in ah i hon mualsuang Pasian i hong huhna teci ahih mah bangin, mite adingin lamet theih, mite adingin ah nek theih teci manpha i suah theih nadingin i Pa Pasian hong itna thupha, Tapa Jesu Khrist hong hehpih hotkhiat lungdamna thupha le Kha Siangtho ompihna, lamlah makaihna le kilawmtatna thuphate in tu pan kipanin hong tungin tatsat loin ah hong kip hong ho den ta hen. Amen. Amen. A nungta Topa Jesu mah sia sia ni. Jesu in keimah hong itna, Jesu in tungah Pasian thu a hong gen nidanga na makai masate uh phawk un. Amaute nuntakna le a sihna ziate uh ngaihsun unla, amaute upna bang na neih nadingun hanciam un. Thungetna i sak ni. Vanpi leipi a bawl, mihingte nuntakna hong cawm hong kengkote biak Topa Pasian, ka pu ka pate uh nidangin dawi biakna sungah nungta in om laitakin, Jesu Khazih Topa nangmah in na samkhia a, amaute tungtawnin ah thu-um mi hong kibehlap tosakin, tuni-in Pu Pau Za Dong a kipan a suan a khak Zion Tuiphum pawlpi sunga om thu-um mite tawh, tuni-in ah Topa Pasian, hih Zion Tuiphum pawlpi biakinn mandat sungah nangma tonpihna Jubilee pawite kham thei dingin hun hoih hun nuam nong piak manin nangma tawh lungdamna kong puak kik uh hi. Kong kiap uh hi, hong san kote biak Topa Pasian aw. Amen. Tua bang mite i sun ding hi. Pate upna, upna siangtho, ei zong si dong i puang mang ding. Upna i cih pate upna, puang le val i dona sungah Topa i na Pate upna, upna siangtho, ei zong si dong i thuak mang ding. A sih dong mawhna Topa zui a, tuni-in eite tawh hong omkhawm thei nawn lo Pa Pasian kiang hon zotsan i pu i pite phawk mahmah hi hang. Amaute hanciamna le amaute i kipiakkhiatna, a thuakna, a gimna, a tawlnate hangin tuni-in a dam lai a suan a pakte hi ta leh, TBA gam sung panin a pai thu-um mi 500 kim bangin i pu i pate kipiakkhiatna, a thuakna, a gaguite tungtawnin ah tuni-in Jubilee pawipi kham thei i hih manin hong nusiasa Pa Pasian anglung sungah a tawlnga i pu i pite zong i phawk a, tuni-in a suan a pak hih lai-ah hong ding i nu i pate zong i pahtawi hi. Eite adingin tapidaw nuntakna in haksatna sung panin upna khahsuah het lo a, mailam tapidaw tangthu ah cintak zuihtak ahihna, amaute nuntak zia le amaute tangthu in eite hong hilh ahih manin nakpi takin ah lungdam mahmah hi hang. Jubilee pawi hong zo sak le khang pan u le naute saptuam deuhte tungah lungdam mahmah hi cih a masa-in ah pulak nuam hang. Zion pawlpi vaipuak dawnin Jubilee la innkuan 12te tungah lungdamna thu i pulak hi. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. A masa-in ah Jubilee la innkuan 12te mel kilahna nei masa nuam hi hang. Lailui khua panin Pasian thu na sangin ah Khristian a na suak masa penpen ahi Pu Pau Za Dong i suan le khak sung panin ah hong om thei Sia Mung te nupa hehpihna tawh hong dinsak le uh cin khut bengna tawh hong awksak dih vo. Lungdam mahmah ei Sia Pen, kei le tutung Jubilee tuni tak a nek ding ankuang le zingsang a i hon mualsuang amau i hong vaihawmsakna hi ei. A nihna Pu Zen Za Gin le Pi Cing Sial Dimte i Marriage Jubilee Pu Liante hehpihna tawh hong ding vo. Khut bengna tawh hong awksak vo. Amau pi le pute hong nusia khit hangin amau dam lai Pu Liante nupa in ah Jubilee laksak uh hi cih lungdamna pulak hang ei. A thumna Pu Hang Khan Thang le Pi Niang Gaih Vung U Thawnpi te nu unau hi. A nupa ci khat zel hi, unau hi zaw hi. I theih loh kha kinupa i mel thei kha ci. Amau nupa an pi le pute nung siat khit hangin ah a tate nih cidam sitset in ah tuni Jubilee la thei ahih manin ah nakpi takin lungdamna pulak hang hi. A lina Pu Sian Za Da le Pi Zo Ngaih Cing i Marriage Jubilee hehpihna tawh Pu Dal le te nupa tuiphum zawh kum 40, kum 64 a cing sitset pawlpi sungah ka kham nihte uh hi. Lungdam in a tuk kik leh. Tua khit tak ciangin ah Pu Gin Lian Mang le Pi Cing Hau Man te nupa. Hih te na te nupa sak ko. Amau tuiphum zawh Ruby Jubilee le Sapphire Jubilee hong lau in ah zan zingsang zingan hong vakte uh hi. Na tuk kik leh lungdam mahmah ing ei. Tua khit tak ciangin ah Pu Kham Suan Lian le Pi Dim Suan Mang hong ding kik leuleu vo. Dena pen pi le pu ai-awh, tuna amau gel nupa ai-awh hi lian ei. Lungdam mahmah ei, na tuk kik leh tui kiphum zawh Ruby Jubilee hong lau hi. Tua khit tak ciangin ah Pu Son Za Thang le Pi Dam Khon Ing te nupa tui kiphum zawh Ruby Jubilee ka nu le ka pa mah hong ding leuleu ding uh hi. Pu Son Za Thang te sung panin ah Pa Tuan Zam Nang le Pa Tun Za Kham, Pa Kham le Pa Zam hehpihna tawh hong dingsak dih vo. Lungdam mahmah ing ei. Pa Kham hong om thei lo hi dia. Lungdam takin, lungdam mahmah in a tuk kik leh. Tua khit tak ciangin ah Pa Kham Cin Mang, Ruby Jubilee. Pa Kham Cin Mang in a nungkum bek hong sia a, a naupa a kisutpih penpen mah kong dinsak uh hi. Lungdam mahmah ing ei, na tuk kik leh. Pu Gin Kho Nang le Pi Goih Kho Man te nupa tui kiphum zawh Coral Jubilee. Hehpihna tawh dingsak leh, a pi le pu in ah hong sia in ah, khin in ah, amau nuta hong ding thei uh hi. Lungdam in a tuk kik leh. Tua khit tak teh khat veng ding leuleu la, Pa Hang Pian Thang le Nu Cing Lian Lun te nupa tui kiphum zawh Coral Jubilee hong ding kik leuleu vo, pi le pu min tawh, amau nupa min tawh Jubilee tu tung lai uh hi cih lungdamna pulak hang, na tuk kik leh. Tua khit tak teh Pa Ning Suan Mung le Nu Cing Don Nuam te nupa. Hong ding photphot dih vo. Bangbang ci ta zongin ah, Pa Ning Suan Mung in nungkum bek hong nusia a, a tangin ah a naupa a kisutpih sitset mah hi. Amau hong ding khawm thei manin ah nakpi takin lungdam hang, ni nga ni nitak an nung vakte uh hi, lungdam kik leh, lungdam mahmah ing ei. Pa Gin Cin Mang le Nu Dim Khan Lun Silver Jubilee. Tui kiphum zawh kum 28 cing in ah Silver Jubilee hong la uh hi. Khut na tung maw, sukon na bi ka kilungdam ei, na tupi ko le ni nga ni zingsang a nung vakte uh hi ci. Lungdamna pulak nuam hang. Tua khit tak ciangin ah tuni saptuam deuh in ah ngaihsap ci deuh ni. A masa penpen in ah Leven Kim Khan Thang te nupa. Lungdam, khut na tung maw, sukon sia ni lungdam mahmah hi. Amau pen pawlpi kipan nadingin ah biakinn mun nangawn hong apsak siapa te nupa hi. A nihna Sia Mung te nupa. Na tung in sak dih ko le, dih ko le. A thumna Leven Hau Khan Lang. Tutung, tutna bel na ngah kei mawk ve cin maw taw. Tutung i Jubilee pawi vai ding, Jubilee laibu a kipanna khempeuh hong pai ding pi siapa hi. Tua khit takte Pa Kham Do Khen te nupa. Lungdam mahmah, khut beng na tung na mawksak dih vo. Lungdam mahmah, tuni saptuam deuh cin ah pawlpi in amau teng tuni sap ding in ah ka na gel uh, ka na sap uh, ka na sapte uh hi ci pulak nuam ing ei. Thugen siam khol lo ahih manin ah hih tut kha le zong hong maisak un ci a nihna pulak hang ei. Tutung inntek Jubilee, Jubilee la inntek papite hong ngaihsut siam mahmah in ah, a cing takpi ahi lo hangin ah Jubilee laibu bawlte i hih manin tangthu gen omsak kei ni ci uh ahih manin ah Jubilee tangthu gen a tuam in ah a nei nawn lo ding suak hi hang. Ahi zongin ah tawmkhat pawlpi min tawh tawmkhat pulak nuam hi hang. A masa nihna thumna ah Zion Tuiphum pawlpi cih pen zan mah a piang, a naupang mahmah kum 12 a pha pan TBA gam sungah pawlpi 12na ahi hi. Jubilee la innkuan 12. Tua teng kituah liuhliuh ahih manin ah, thu lamdangpi khat hi ci pulak hang ei. Tutung zindo ding vai zum lam pan hong zaksak uh ciangin pawlpi in zong lungdam takin kisang hi. Pawlpite kam kumin upna kamciam la kawm, no innkuan in tui kiphum zawh tua zah cing uh teh Jubilee hong la un ci-in ah, Pasian muanna tawh kiseh toto hi. Tua sungah Lailui khua panin Khristian suak masa Pu Pau Za Dong hi a, a suan a khakte kiangah i pu tui kiphum zawh kum 101 cing ta hi. Tua ahih manin ah Jubilee hong la un ci-in ah ka hopih uh tak ciangin amau zong hong lawp mahmah in, tu zinga i hon Jubilee mualsuang le tuni takin hong dinpih hong vak uh ahi hi. Hih munah diakin a kizopna hong bawlsak ahi Reverend Doctor Pau Lian Mang. Siamang no tungah lungdamna lian mahmah hi. Ama tungah lungdamna lian mahmah hi cih a pulak nuam hi hang. Tuni hih thugen ding zong amah a kiseh hi a, hun hoih lohna hangin ah hong lem thei lo ahih manin ah ken a hi thei bangin ah hong pulak ka hi hi. Amah hong om thei lo hangin ah pulak ding kammal nih hong vaikhak hi. A masa in ah bang hong pulak, hong vaikhak hiam cih leh, hih bangin ah pu tangthu sut theih nading le ko tangin pu tang, pu suan le khakte tangin gel le hawm, sep le bawl hong vaihawmsak Zion Tuiphum pawlpi tungah ka lungdam mahmah uh hi cih a masa in ah pulak ding hong vaikhak hi. A nihna ah ZBC nangawn a pian ma Jubilee laibu sungah zong om in cin, ZBC nangawn a pian ma, te Zomi Baptist Convention a ci hi ei. Tuna CBC pen a pian ma 1935 kumin Lailui khua ah Tedim gambup Khristian kikhoppi tung hi. Pawlpi kician tam lo, pawlpi thahat lo hi mah taleh hanciam in ah zin na beuh hi. Tu na hih tua ahih manin Jubilee hong uapte pawi sim khempeuh an ne lo in ah hong ciahsan kei un cih zong a pulak pah hi a ngei. Tua mei zomin tuni tak an hong uansak, meh hong bawlsak ZYA te le a gim a tawl khempeuh tungah Jubilee a la inntekte le pawlpi min tawh lungdamna thu a pulak hi. I genna khempeuh Topa'n thupha piaksak ta hen. Amen. Thungen ni. Vanpi leipi bawlin na khempeuh uk in ah Pasiante Pasian a nungta tawntung kong biak uh a vanglian tungnung pen Pasian, nangma nong cin nong kep nong tonpihnate kicing in ah ni khat khit ni khat Topa'n hong kalsuanpih in. Tuni in ah Pa Pasian, nangma nong tonpihna Jubilee pawite kham thei in, nangma biakpiakna hong nei theisak na hih manin, hih bang hun manpha hong pia Pasian, na tungah lungdamna lianpi kong ko uh hi. Pu Pau Za Dong, Jesu Khazih honpa tanpa le Topa in sang in ah, tu in ah Pa Pasian kum 101 cingin Centenary Jubilee pawite hong khamsak na hih manin na tungah lungdamna lianpi kong puak uh hi. Pa Pasian, Pu Pau Za Dong te nupa tungtawnin na piak suan le khakte Topa'n thupha hong piaksak inla, a khangkhang mah in ah nangma upna sungah picingin bulkip zungkip kha in, Pa Pasian, Pu Pau Za Dong a pianthak a kituiphum lai-in u le nau tawh kikhenin zuhai sabak kinolin hamsa tampi mah in ah nangmah Pasian a hong teel mah bangin a suan a khak a tu a tate in ah zong pasian dang tampi om hi ta se leh a nungta Pasian nangmah bek muan le suan ah a nei tawntung leh amaute omna munmun ah na khuavak a tangsak, na gam na lei a tangzaisak tate tute ahih nangin thupha hong piaksak in ci-in na kiangah hehpihna kong ngen uh hi. Eite adingin ah cingtak le lungkimhuai takin ah thu hong ngetsak PBA President pa tungah nakpi takin ah lungdam mahmah hi hang. A zi lungdampihna laipi piakna hi ding a, a masa in ah PBA Zoom pan, PBA Zoom pan a man zawh ciangin ah a zom ah inntek pawlpi te in hong zom ding a, inntek pawlpite a man zawh ciangin siamahte tungah a ki-ap a tuamtuamte amau gelin hong zom suak ding uh hi. Tu-in ah letsong piakna a banbanin ah a sam hi pah hang. Jubilee a la innkuan 12 te tungah lungdamna lak dingin ah, lak thei dingin ah hun pha ngah ahih manin Topa tungah lungdamna ko masa hang. Hih hun sungah a huh dingin ah Kam le siamah nu director, women director siamah nu in ah hong huh in ah siam. Tina thungetna zak mah bangin tuni zingsang i an pen Pu Tun Cin Thang Jubilee lak lo hang dingin ah zak mah bangin ah amah hong piak an a kinei hi ci hong pulak ing. Jubilee la innkuante tungah nakpi takin ah i lungdam hi. Tua ahih manin ah, amaute a cita kei zongin ah lungdampihna man bawng ci-in ah TBA zom pan i bawlnate a lai khat hong sim ding hi ing a, tu lo pen a minin hong sam in ah, a banban in ah nong sansak nading un ah hong sam ing ci-in pulak ing. Tedim Baptist Association, Myanmar Tedim, Chin State Myanmar. Lungdampihna laipi. Tedim Baptist Association, TBA gam sung Zion Tuiphum Pawlpi Lailui Khuathak bulphuh in a kibawl thumveina TBA Board of Management le khatveina Triennial Meeting ah Topa itna phatin Jubilee a kham puanlatte i tui kiphum zawh le lawhcinna thupha pia in hih lungdampihna laipi tawh pahtawina kong pia uh hi. Thubulphuh, leitung i lamet pawlpi, Isaiah 25 a neu 9, Jeremiah lian 29 a neu 11, Kolose a lian 1 a neu 27 pan 28, Hebru a lian 6 a neu 18 panin a neu 19. TBA gambup tangin Reverend Kin Hau Pum, President TBA, Reverend Dong Khan Khup, Vice President TBA, Reverend Khup Suan Mang, General Secretary TBA. February 22, 2026 hi in ah, hih bangin ah lungdampihna manbawng laipi bawl ahih manin ah, a masa in ah, Pu Pau Za Dong le Pi Zam Khua Man te tui kiphum zawh kum 101 cinna Centenary Jubilee manbawngte, President tungtawn in ah hong san nading un ah pulak hang. Lungdam mahmah hi. Amau te sung panin ah Sia Mung te nupa hong pai thei manin lungdam mahmah hang. Tu-in ah Pu Zen Za Gin le Pi Cing Sial Dim te. Amah pen tui kiphum zawh 64 cin Emerald Jubilee hi. Tua khit ciangin ah Pu Hang Khan Thang le Pi Niang Ngaih Vung te tui kiphum zawh kum 62 cinna Emerald Jubilee. Ina tua khit ciangin ah Pu Sian Za Dal tui kiphum zawh kum 60 le Pi Zo Ngaih Cing tui kiphum zawh kum 62 cinna Emerald Jubilee hi in ah Pu Sian Za Dal te sangsak ding in ah ka mang hi. Tua khit ciangin ah Pu Gin Lian Mang te. Pu Sian Tha. Lungdam mahmah. Tu-in ah Pu Gin Lian Mang le tui kiphum zawh 41 cinna le Ruby Jubilee le Pi Cing Ngaih Hau, Cing Hau Man tui kiphum zawh kum 64 cinna Sapphire Jubilee. Tua khit ciangin ah Pa Kham Suan Lian, Pa Kham Suan Lian tui kiphum zawh Pa Kham Suan Lian le tui kiphum zawh 42 le Nu Dim Suan Mau tui kiphum zawh 43 Ruby Jubilee. Tu-in ah Pa Kham Cin Mang tui kiphum zawh kum 41 cinna Ruby Jubilee. Pu Gin Khua Nang le Pi Goih Khua Man te tui kiphum zawh kum 36 cinna Coral Jubilee. Khit ciangin ah nak ko suak lai hen la, Pa Hang Pian Thang le Nu Cing Lian Lun te tui kiphum zawh 36 cinna Coral Jubilee. Ye, Nu Cing Lian Lun hi. Tua khit ciangin ah Pa Neng Suan Mung tui kiphum zawh kum 30 cinna Pearl Jubilee le Nu Cing Don Nuam tui kiphum zawh kum 44 cinna Ivory Jubilee. Pa Gin Cin Man le Nu Dim Khan Lun te tui kibum zo kum 28 cinna silver jubilee hi na, nakpi takin ah i lungdam ni. Amau teng hong om manin ah ei pawlsi mah paite na an ngawl lo hi hang. Topa na a zah tampi in thuk kiksak hen cih Jubilee in la innkuan mimal kim ciat tungah nakpi takin ah lungdam, Topa thupha piaksak hen la, mailam hun ah Jubilee thupha sangin ah Jubilee la zo tawntung in Topa thupha piaksak ta hen. Ngaih phak zize ni. A le tuni Jubilee pahtawina thum no ci khat ni ning manin ah ka lai pa hua te va tai to pak ve. Nungak te tawh va kicheng man nei a bang ni a lawm. Numei lai-at pi nu zong pai in ah, Jubilee pahtawina i teng thum lai-at pa tawh kituah ni, pai dih vo. Manin ah, ban ka teng nong sasam liu in ah, ban in ah kisam ni in ah. Hih Pu Pau Za Dong a hong sin ning in ah, tua lo dang teng bel sin nawn kei ni. Zion Baptist Church Lailui khua pan thum masa pen Pu Pau Za Dong, 1904 pan 1982 Centenary Jubilee pahtawina laipi, Zion Tuiphum Pawlpi Lailui khuathak bulphuh in Tedim Baptist Association thumveina Board of Management le khatveina Triennial 29 pan 23 February 2020 hun sungah Jubilee ankuang le Jubilee mualsuang tawh ma hong pang uh ahih manin Zion Tuiphum Pawlpi in hih pahtawina laipi kipia hi. Thubulphuh leitung i lamet pawlpi, Isaiah lian 25, a neu 9, Jeremiah 29:11, Kolose 1:27, 28, Hebru 6:18, 19. Khrih sungah Upa Kham Suan Lian, Chairman, Reverend Thang Sian Thawng, Church Pastor, Pa Bu Ngen Khai, Secretary. Laipa khut tungtawnin siate nong saisak ni ding un ah sam pah ni. Pu Zan Zang Lian le Pi Cing Sial Dim, tui kiphum zawh kum 64 cinna. Pu Hang Khan Thang le Pi Niang Lai Gung, tui kiphum zawh kum 62 cinna, Emeritus Jubilee. Pu Sen Za Thang le Pi Zo Ngai Cing, tui kiphum zawh kum 62 cinna, Emeritus Jubilee. Pu Gin Lian Mang le Pi Cing Hau Man, tui kiphum zawh 41 le 46 cinna. Pa Kham Suan Lian le Nu Gin Suan Mang, tui kiphum zawh 42, 43 cinna, Ruby Jubilee. Pu Son Za Thang le Pi Dam Khua Ni, tui kiphum zawh kum 41 cinna, Ruby Jubilee. Pa Kham Cin Mang, tui kiphum zawh kum 41 cinna, Ruby Jubilee pahtawina. Pu Gin Khan Ang le Pi Goih Khua Man, tui kiphum zawh kum 36 cinna, Coral Jubilee. Pa Hang Pian Thang le Nu Cing Lian Lun, tui kiphum zawh kum 36 cinna, Coral Jubilee. Pa Ding Suan Nung le Nu Cing Don Nuam, tui kiphum zawh kum 30 cinna le 44 cinna, Jubilee. Nu Dim Khan Lun, tui kiphum zawh kum 28 cinna, Silver Jubilee. Lungdam mahmah ei le, khat hun nong piaksak lai ding uh. Hong thum ing ei. Tua ko tenga RC pawlpi panin ah tua kum 101 cin Centenary Jubilee hong tung ta ahih manin ah pawlpi in ah lungdampihna hih belkangno khat pia nuam ka hih manin ah pawlpi mi, pawlpi panin ah hong sansak ding khat in hong sang le uh cin cih. Mimal pana kipiate a banbanin hong sim nungin ah kong sam a saksak hong pai bo hehpihna tawh Pu Pau Za Dong, Pu Zen Za Gin le Pi Cung Sial Gin, Khan Thang le Pi Niang Ngaih Vung. Pu Sian Za Dal le Pi Zo Ngaih Cing. Pu Gin Lian Mang le Pi Cing Hau Man. Pu Kham Suan Lian le Pi Dim Suan Mang. Pu Son Za Thang le Pi Dam Kha Ning. Pa Kham Cin Mang. Pu Gin Khua Nang le Pi Guih Khua Man. Pa Hang Pian Thang le Nu Cing Lian Lun. Pa Neng Suan Mung le Nu Cing Don Nuam. Pa Gin Cin Mang le Nu Dim Khan Lun. Nakpi in ah lungdam mahmah a pia dingte hi ta leh, a ngah dingte hi ta leh, kipia gai khin ta ahih manin nakpi takin ah lungdam mahmah hi hang. Ahi zongin kikhop zawh lam khawngte thusuak ngah a, a pia nuam i om leh a pia nuamte le a ngah dingte na kimu lai un cih tua kigen nuam hi hang ei. Nakpi takin a lungdam mahmah hi hang. A zomah Lai Siangtho simna le hanthotna hun i pai ding a, Sayang Tuiphum pawlpi a kem Reverend Kai Za Cin, Sia Cin in ama deih tantan hun hon zat nadingin ah Jesu min tawh a sam i pah hang. I Lai Siangtho simna dia kong telte, Hebru a lian 6, a neu 18na le 19na. Tua ahih manin a kikhel thei lo thu nih kithuap ahih manin Pasian in zuau gen thei lo ding hi. Tua hi a, amah bel eite in eite mai-ah hong kikoih lametna thu kiptakin i letcipna dingin i tha hong nuamsak hi. I lungsim a hong kipsak dingin tua bang lametna a nei i hi hi. Tua i lametna kician mahmah a, vantung inn siangtho sung tawng nung ciang dong tung khin ta hi. I simkhak Lai Siangtho kammal tungah Topa in i tan ciat a ding thupha in piaksak. Amen. Kei pen mi tawh kibang lo. Ahi hangin pawlkhatte in a hon theih lote in ka late khawng hon sa in, a taktak kei Zomite mah hi. Mi in lai a et tak ciangin, an sim dih tak ciangin Myanmar bula kibat lohna ken suah kha hi. Kibat lohna a tuamtuam ci dih hiam, Sia Pau Tawng cih dan hi leh a cuamcuam ci dih hiam hi. Tuni in ah hih laitak a hun ka ngah theih nadingin Zoom a a om siate, President laite tungah nakpi takin lungdam ing. Pil pen a hon tel leh pil pen khol lo ding hi. Ahi zongin hih siate in ah bangbang ahi zongin, tulaitaka a sem lai siate lakah amah a upa pen hi dih ahih tak ciangin ci-in ah, upatna hun pia ka hih manin, hi dih in um ka hih manin, nakpi takin ka lungdam phadiak hi. Siate zong thupha pia hen la, mailam hunah amau seppih a khang a khang a ten siate hon mangngilh het kei hen la, amau zong hon upat thei ta hen ci-in ah siate tungah thupha pai ing. Kei pen Pasian na sem a ka kipiak zawh kum 30 le kum 6 cing ta, kum 37na a lut hi ta hi. Hih Lailui khua tawh kisai Pasian na semin ka om ma-in, zu ne in ahi mahmah loin ka om laitakin ka pute uh khat, hih Lailui a pute kiangah tanu hi mawk ahih manin, tu laitakah sigalin pai ing a, tu laitakah ka zu nekpi pen tun zong dam lai, ka pa Cin Dai Cin le ka nu Suan Dim, amau gel te khawng tawh hi in, sigal a pai si a pua kha dih zen pen si pua zo lo a, zu kham a, ahi mahmah lo a, hi zen in, zah dong a mi. Tua khit tak ciangin, ka paina sihna tawh kisai bel om lan in takte ung suah le lan gen in zak nop mahmah dih tete bel. Ka thu hih bang ka ngaihsut takte, hih Lailui khua tawh kina bawlna hih ci suk suk, lak hih bang ciang Lailui khua sung thu u le nau vai. Tua khit tak ciang a uk pen a hiang thei sang tua hih laibu kim ni sung ka na sim sim a, a mel na hoih na pin nau ni na nei mawk ka tel zawh lo thu, ka tel ding te ka ciah nuam mahmah le ling ka thong. Sek tak le kip gen pen sung le pu, pu le sung. Sek takte na kip gente maw la, kip gente na sek takte maw la, ci hi a. Khuazang laibu hi peuhmah loin hih Jubilee a la inn 12 sung ciang bek en lehang zong sek tak i cih pen sek tak le kip gen a kiteng an hon vak inn nga pha a, sek tak le hau kip a kiteng inn nih pha a. Tua khit tak ciangin ah, Pu Pau Za Dang a tawh ci lehang nek giat a cing hi a, lungkham om lo takin gil hon vahsak pen sek tak le kip gen le sek tak le hau kip le pu sukte hi mawk hi cih ka muh thak thu hi. Sung le pu a kiman hi. Tua khit takte tu pan hon khaih suk leuleu leng. Hih khua a phadeuh in ah pu sek takte tawh kei kizopna pen zingkhawn ka kitheih ngei loh phial hangin Pu Am Kham le Pi Dim Khua Nian Suante sung panin Pa Tun Khua Thang tapa hih laitaka Hau Reverend Do Hau Mung Sakolam Tuiphum pawlpi a kem siapa tawh Lai Siangtho sang BTS a kicih laitakin tu laitaka ko gel kahkhawmin kei ka talent pen khuang tum hi in ah, Zo lasak hi in, solfa cih bel thei lo. Ka tak ciangah la a bis ka zuih ding uh ciang, la ka sin uh ciangah Sia Hau Mung le Sia Zong Sian Lian, Lian Tawng, tu gel a ak uh in ka lawmte kei in bang ci sak e, oi kei bel no tawh i tut khop kei le, a beisa la pai ziakin a solfa bel kei a kimanna om lo kei a bel khuang hi ziau cia amau gel ka siapi sawnsawn Sia Hau Mung tawh thei masa pen hi. Tua khit tak ciangin ah, tu tawh kizomin Tedim kimah Pasian nasemin ka om tak ciangin ah hih khua ah upa a nasem pen Pu Zen Za Gin le Pi Cing Sial Dimte hi in, tute innkuan bang tawh kinak thuah diak ka hih manin, a innkuan sungah a thu dang bel thei kei ung in, a tute min bang ka theih om lai ei ve. Bang sila uh hiam cih leh, Na theih nuamna uh ahi sila. Tu laitakin i gamah hau nuam lo mahmah. Hauh nopna thupi napi-in hau nuam lo mahmah ahih manin hauh nopna i sila kisuak hi. Sia Thang Sian Khai in ah la phuak in ah bang gen ei ta. Ama sang siam zaw ding hun sa le. Dollar sila suak liang ta maw? Dollar sila suak liang ta maw? A nuam pah diam na. A hiang maw guai, tu laitakin dollar sila suak loin a dang sila suak hi hang. A min hoih in zo lo ci hang a beng sila suak hi hang. Khamtheih zatui sila suak hi hang. Zingkhawng in beng kicingcin za, zang hi hang, zavom kici ko kiang bangah a nei bang a om dih a kituat lo pen tun Sezang gam pen beng nangawn kicing hi zen hi. Bangzah takin khasia tua hiam? A hiang ko thu na ngen in ah Pasian in a piak nop teptep ka gengen uh a le ka pawlpi upa khat bangin, tuate ka gengen kei ni, antang a lei na dih hai khat a lei na dih khawng zong pia kang ci. Ka heh suak. Tuni-in bel Lai Siangtho pua khai ken ka puan suah kha tupa a lai sawm kai ve. Ka siang gen. Cikin ah tun i khua kisa zaw kum 100 le kum 20 val phat a, ciktak hangin ah i gamah beng kicing, tua i beng cin loh manin kuangin puksi in gen, ken ci pah gemgam. Aman la hon dawn na dih thei nan tete keu, ka lungsim khiamsa te. Naupang lai cia lau pian maw? Tua ahih manin sila in pawlkhat om hi hang. Mi hawmthawhna sila i gamah Facebook khawng en leucin kipilsak, pilna hoih napi-in kipilsakna sila khawng a suak om zen hi hang ei. Zingkhawng lai-a ka lawm ka gualte nangawn tun hau ahih ciangin hon thei nawn lo hi zen ve aw. A hiang khat, papi khat a min gen dan ding tu bel, tu in dik ka sak ding bel, hoi, dam maw, non thei nawn na ci, hi kuate lo ai maw, tu tung hi lo ai, ka ci a le, nang le sakhi kuan non hai ngei dian ci dek a lai. A hiang tua ka ci ka lawmte maw, ka sangkahpihte ka lawmte, hau ta amau, bang ai a, i mawtaw nuam mahmahte, sia Mungpin thei ve tua, i tuan nu, i tuan nu mah. Oh, Paradu. Kum mahmahte, ci lai. Tute khong tua tuang, hon thei nawn lo. Kaiza Cin pen thei nawn lo. Hi lo ve. U Kaiza thei nawn lo. Thei nawn lo mawk ai ve. Hau nopna sila, kipilsak nopna sila, kithutheisak nopna sila, thutheisak, kithutheisak, kithuneihsak nopna thu silate suak ei. Tute sung pan suakta ding, suahtakna hi ci mawk ei. Kum 50 cinte maw, na salte uh khah kha ding hi uh ci ei, suahtakna peng kul nakpi takin tum ding uh teh, peng kul lo tuki, Jubilee ci maw, Jubal. He biakam tuki a kisek peng kul zong hi lo. A tutau te, a tuki te bang tuzom thei kang saupi pan thute tum. Khuapi a khuata tukite tum ziaizuai ding, suaktasak ngiat ding. Na innkuanpihte uh sila a pai om le tuni hong ciah ding. Hi ngiate suaktasak ding. Eite khempeuh thu sung pan suakta ding. A mi mahmah suakta ding, na innkuan kibun suakta ding, nuamsa ding cih thu hi. Ina gensa mah bangin i gam hangin ah sakah khangah kikhenin nupa nangawn kikhen mah tawh. A hiang kei theih ta, a bata Pasian hong, a bata le Pasian hong hehpih nupa a kikhen hangin ah mundang a pasal a nei, zi a nei bel na om kei bilbel. Tu ciangciang Pasian thupha. Tu nangawn a om thei thu ding na hi maw? Tei mai na innkuan na suakta ding, nuam na sa ding uh. Tu ciang dong Pasian hon kepna, i gam hon hunna, i gam sungah nopna, i khua sungah thu i gente ei bel a hoih lo lamsang a uang gen pawl hi ve. khat hong gen lai nang, na thu uang gen dan uh. Ka kimuh pen, ka kimuhpih pen, ka laisia nang hong cidam lai cei nuam hang ei, ci. Sam bang na nei nawn kei zawzen a, ci mawk hi ka hong mu lo miang ai tam. A tamzaw om lai hi ka sam. Uang gen na tawh, hi teng om lai na pen sam bang na nei nawn kei zawzen a, ci. Hi lo hi ei guai, i en thu i het te. I kam a lo thusia buaina haksatna kawmkal ah ci. Ken tu ci nuam lo. Pasian in hun hoih, hun pha hon piak. I ngah laitak, i ngah hun sungin, tu ciang dong i ngah laitakin a ci nuam kai ve. Tua ahih manin i innkuan in i gam sungah nop loh tampi tak sim mah, ei hang kite simsim kei ni, i thuphate sim ni. 354 ci ve aw, i Tedim laibu ah, i Tedim labu ah. Na thuphate sim dih in ci-in ah sim nuam lo. Zomite khempeuh ni Pasian sim nuam lo. Leitung khempeuh pia thei hi leng. Tul nga lai nei mawk, tul nga lai. Tam lua ka ci ngei kei ding. Oi, 500 lai hi, 200 lai. Zongzongte kihi lai. Ute naute aw, hihte pan nangawn suakta ni. Pasian mawh pia ziahziah mai ni. I pawlpi a din ma pang ni, Pasian a din ma pang ni, sem in bawl in pia in hi leng maw, Pasian in thupha in pia hi. Na piakna tungtawnin Pasian thupha in pia cih thawng nuam, kigen nuam hiang. A khamna thu ah Siampi a lian 25 sungah in leitang in an hong piangsak ding a, note in na kham takun ne in tua sungah lungmuang takin na teng ding uh hi. Lungmuang takin na teng ding uh hi. Halleluiah. Amen. I na inn takpi ah lungmuang taka teng ngam lo cih pen Pasian gal khat, Pasian in an dan piakna khat a tam cih ngaihsut ding tua thu. Ka khua, ka khuapite, Sihang khua teng hi lo. Ka khuapite uh Miuhpaw sungah pastor a sem khat pa i hon cih khat ve. Ka lungsimah hong suak peuhmah. Tu zong no kiang zong hi thei, koi zong hi thei. Tu pan bang hon ci hiam cih leh, i maw, zing khawng in Sezang tenah alu na cin laitakun na gam sung uh nuam mahmah hi. Gal a tun ciang zong buai kei uh teh, ahi zongin beng na cin uh tak ciang na khua uh ah thaupi tang bom hong tu ziahziah hi. Ngaihsut huai sa lel ing hi bel. Hi takpi, alu ka cin lai un, vaimim ka cin lai un, lo kuan in gal tai na diam na zong khuataw lam a tai. Ka khuataw lam uh ka tai suk uh teh, ka khuataw lamte uh na kisa thei. Ei, kha khong dam na teh nuam na sa na ua. Khuanel a nong tai suk ve vo. Pasian in awi lo hi di. Ani, i laitaka thusinna i khalote nin gen na di khat vei. Nikum tun galkapte in khuataw pan phet tawh in khuanuaite khualu lamang tan ko bel. Bangmah ci lo na hiang, na theina vua ci khat bel ci nuam kai ve. Tedimte zong tu bang mai lo hiang, dai ci taka i na hun om hi ven. Khat vei, nih vei, thum vei, a masa in, a masa lai in khat vei pai Tedim ah, hia, U Kham Do Khen te khawng zong a inn mai nam in pai phei dai ci taka dai. Koi dong ka pai dia cia ka dot a leh lam napi pai dai in ci. Amau kiang pan a lam na lo khatte kileh kik. A nih vei pai a lam na zaw deuh pai Lamka dong ban to kileh kik. Ua mahmah om lo ci leng kikhial lo hi, ute naute aw. Pasian in maw, Israel mite a hilh takte, hei, no ken um lo tang maw, no, bangci dia, sanna, kun sanna, kun thuhilhnate, kamsangte tungtawna kun gennate, gal le sate kun hilhnate thei zo lo maw, kikhel lo maw, pai kha vo, Babylon ah salin va pai vo, a ci hun ngiat a tun thei ding um mawk kai ve. Pha na ni uh le maw, mawhna kimaisak un. Ina ka gensa mah bangin pawlkhat ten a thuphate a sim simin a om laitakin mite mawhna maisak zo lo. Mi mawhna na maisak kei le maw, na maisak loh pa sangin nang gim zaw dih hi teh. Ei mite mi, ei Tedim mite hi diak a hiam guai. Ka khua ka gen ngei pen lungdam mah se maw, thank you Mangten ci. Lungdam ci hau lo. Aw, nang hong pai thei maw, lungdam a ngei. Aw, tu tung teng bang an ne. Inntek ten a sa a bang a bua hon huansak. Na kuang na ngawn uh delegate ciangciang hon sil, na sil vet lo nusia. Tui kawmkalah kei bang pha deuh koi sin vua. A bangbang hi ta leh i voksa na sin vua, i sialsa na sin vua. Ko dangah ka anu bei ve, i buh a hung zaw deuh pen pe sin vua. Gatui a omna duh teng gen pheiphei, laitui ten hong ci pheiphei, ci la ci pheiphei nawn na. A iang maw i khamte lungdam ngai inntekte a ci om lo. I ci kei, i ci zongin za ah 10 nin ci kei nute ka siang gen hi. Ci ka ci zong khulam sin vua. Ka nup sim mai hi. Thank you ci hau lo. Mawhna maisak ci hau lo. Mawh kimaisakna khawng a thupi lo na sak uh le nak thupi lua. Kei hong kimu, kei hon mudah pa pen kei sangin amah gim zaw bang a hiam cih leh kei amah hon mudah lam ken thei lo. I kingaih lam khawng bel kithei em a ti guai. Gentehna, hih laitakah ka tanu En Kim, Lun, Cing Nen Lun tanu nu bang poi ta. En Dim, En Dim pen kei ka tanu, Hang Pian Thangte tawh ko unau bang om khawng ka tanu. Ka muh tak ciangin ken aman zong hun muan muh tak ciangin a pa van ngai man hi, Pa Cin aw cin tek lui ah amah tawh man kizaih khawm ka hi ve maw. Ka lawmnu ka la le heh vak ka ci le aw. Lai lui ah a Pa Thang tanu hi ci a na phai maw. Nak lungdam ngai ci ta lailai. Kei ngaihsut ka kipelh peuhmah. Ken bel hong heh vawk pi na, kei tak kei pai khekhe din. Dimte kiang aw va kinel ri kiang ka ci kiang le. Lai sam lo mate. Aman lungdam tak ngei hon ci pi lai. I maw, mi khat na muh dah le ama sangin nang gim zaw. A mawhna na maisak le nang na lungnuam. Hi zen ahi ve guai. Ute naute, tuni mawhsakna, mawhna khempeuh maisakna ni hi. Halleluiah. Amen. Sung le pu kilakah mawhna khempeuh maisakna hi. Tuni na hih khua sungah, Lailui khua, Zion khua sung bekah mawh maisakna hi loin, TBA gam sungah a om khempeuh aw, nang tungah hong mawh kha na thei zongin, ama tungah na nopsak lohna, a mawhna na ciaptehna a om le zong na maisak in, nangmah in thupha na ngah dih a, Jubilee thupha tawh na ciah dih hi. Topa'n tunin thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin mawhsakna, mawhna maisakna Jesu in na gen a, a genna, a tawpna James in zong na gen. James in bang gen lai hiam cih leh, James in thugenna, James a lian 5 neu 16. Tua ahih manin na ci uh a damna dingin khat le khat tungah na mawhna uh kipulakin thu na kingetsak un. Mihoihte thungetna in vangnei a na lianpi sem zo hi. Na mawhna na kipulak unla, a zom bang ei ta. Thugen za lo cih sim lo teng vai. Na mawhna uh na kipulakin na kimaisak un. Na kimaisak un, bek ci dih leh. Na kimaisak un. Tua ahih manin Jubilee thupha tawh na ciah nop leh, tunin nang mahmah zong Pasian tawh kihona tawlngakna hun, Sabbath ahih kei leh Ni kul nipi khat sungah khat vei Pasian min a tawm pen phatna in na nei ding a. Tua khit tak ciangin leiba khempeuh zong na maisak ding a. Tua khit tak ciang sumba salte zong sal suahna panin nang na suahtak theih nadingin na tai kha ding a. Tua tak ciangin nang tungah hong khial mite mawhna na maisak ding hi. Topa Jesu in a thungetna hih tawh ciah leng uh cing. Bang ci a thu ngen ding ci hiam cih leh, i vekpi in ci khawm ni, vantunga om. Vantunga om. Ai, na khawm, na khawm. 12 pan sun se nek hun hi nai dek lo. An nek sawt nai lo, ci ngawh ding. Vantunga om kote Pa, khat, nih, thum. Vantunga om kote Pa aw. Mawh maisakna ka neih bangun, kote zong hong maisak in. Gehna lian hong kalsak kei in, gillote pan hong pia in. Ukzawhna, pahpekna, minthanna na nei Amen. Midang kote tungah a hong mawhte bangci, mawh maisakna ka neih bangun, kote mawhna zong maisak in. Midangte mawhna na maisak leh nangma i mawhna zong Pasian maisak ding. Halleluiah. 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 Topan thupha pia inla, hih thuphate, Jubilee thuphate tawh zing ciang tam nawn lo ding, hih teng tawh ciah ding ci-in ah a kivaikhak in, i genna tungtawnin Topan i tan ciat a ding thupha piaksak ta hen. Siapa tung panin ah thumanpha tampi tak za ahih manin nakpi takin ah lungdam mahmah hi hang. Topa Pasian in a thakin ah thupha hong pia ta hen. Tusun sumdong dingin ah a kisehsa SMBC hi a, ahi zongin ah nitak ciangin amau sumdonna nei dingin ah tusun in ahih leh Valhum khangnote in sumpi donna hon nei ding uh hi cih tua gen nuam hi hang. Tu-in ah a zom ah sumpi donna apna hisak ni. Sumdong dingte, Valhum khangnote a mai-ah hong pai unla, TBA ZS pa in Lai Siangtho simna le sumpi apna hon neihsak ding hi cih tua ciang gen phot ni. Lai Siangtho sim ni. Thu-um mi khempeuh a lungsim uh le a ngaihsutna uh kikhat uh a, kuamah in ama neihsa kei a tuam ci loin a neih khempeuh uh a neikhawm ciat uh hi. Sumte apna nei ni. Kote nuntakna hong nei kong biak uh vanglian Pa Pasian, ka ngaihsutna uh bek hi loin nangma kiang pana hong pai, nangma nong piak Pa Pasian, zonna vaina tung tuamtuam panin Topa nangma nasepna panin ei zong i khawm a tung mah, sumte nangma thupha hong piaksak inla, nangma minthanna hong hisak ngiat ta in. Topa Jesu Khrih min suangin na khut kong muan, Jesu kong ap uh Pa Pasian aw. Amen. CMBC. A nihna Teek Lui. A thumna Suangpi, a lina Valhum. Kong nial uh, kong nial uh, huatna muhna dingto in, lungkik loin, muhdahna bei mate, kong nial uh, kong nial uh, huatna muhdahna dingto in, lungkik loin, muhdahna Muhtana bei mateng, kong dal uh, kong nial uh. Huana muhtana dingto in, nungkik lo in, muhtana bei mateng. Galte thungetsak in, mite muak in, mi tungin a khakhiat, muhtana bei mateng. Galte thungetsak in, mite muak in, mi tungin a khakhiat, muhtana bei mateng. Muhtana bei mateng. Kong dal uh, kong nial uh, huana muhtana dingto in, nungkik lo in, muhtana bei mateng. Kong dal uh, kong nial uh, huana muhtana dingto in, nungkik lo in, muhtana bei mateng. Kong dal uh, kong nial uh, huana muhtana dingto in, nungkik lo in, muhtana bei mateng. Nungkik lo in, muhtana bei mateng. Kong dal uh, galte thungetsak in, huana muhtana dingto in, nungkik lo in, muhtana bei mateng. Galte thungetsak in, mite muak in, mi tungin a khakhiat, muhtana bei mateng. Galte thungetsak in, mite muak in, mi tungin a khakhiat, muhtana bei mateng. Muhtana bei mateng. Kong dal uh, kong nial uh, huana muhtana dingto in, nungkik lo in, muhtana bei mateng. Huana muhtana dingto in, nungkik lo in, muhtana bei mateng. Kong dal uh, kong nial uh, huana muhtana dingto in, nungkik lo in, muhtana Khuamite muakin, mi tungin na khakkhia, muhdahna bei mateng. Galte thungetsak in, khuamite muakin, mi tungin na khakkhia, muhdahna bei mateng. Muhdahna bei mateng. I ngaihsut, i ngimna lian hileh, TBA gambup khangno makaite kamkup khopna ah a inn tawmte le a inn tamzaw deuhte i kihel kim theih nading cih ngaihsutna thukimna tawh mi a tawm pen 15, a tam pen 20, tua kikal teng hileh pawlpi kimah kihel kim thei ding, kitem hileh la solfa ahi zongin, la sak dan ahi zongin khantohna nei ding cih i ngaihsutna tawh i geel hi a, pawlpi li hong kihel thei ahih manin nuam mahmah hi hang. A beisa 2023 kum panin ah 2025 ciang Topa nong tonpih in ah kum thum sung tawntung hong ompihna hangin ah i siate tamcing in ah tu in ah panmun thak a nih a thum veina BM pan kikumin kipto in a khat veina triennial ah kipto ahih manin ah telna pan a masa in ah panmun bulte kong sim masa ding a, kong sim masaksak hih lai-ah a tungah hong kigual leu cin cik Topa min tawh hong zawn ing. Tulo department te, committee tuamtuamte le i omna munah a lemdan in ah hong ding leu cin cih hih lai panin ah hong zasak phapha ing. Panmun bulte le zumna semte 2026 panin ah 2028 ciang hong sim ning. President Reverend Pum Suan Mung, Ngen Nung BC. Vice President 1 Reverend Neng Do Pau, Valvum BC. Vice President 2 Upa Go Kha Nen, Lailui BC. General Secretary te Reverend Kup Suan Mang, Teklui BC. Treasurer Upa Gin Sian Khai, CMBC. Youth Directors le CSSDD Sia Kam Biak Thang, Suampi BC. E&M Director le Men Reverend On Thon Dal, Seyang BC. Women Director le CE Director Siamah Nian San Vung, Haupi BC. Upa bul, panmun bul le zumna semte tua teng hi. Department le committee te kipsakna sungah a masa in ah MC Ministers Council 2026 pan 2028. Chairman Reverend Neng Do Pau, Vice Chairman Reverend Peter On Thon Dal, Secretary GSTBA, Assistant Secretary Siamah Cing Lam Cin, CMBC, Accountant GSTBA, Treasurer WDTBA, Finance and Property Committee 2026 pan 2028. Chairman Upa Ngo Pum Cin Hang, CMBC. Vice Chairman, President TBA by post. Secretary GSTBA by post. Treasurer, Treasurer TBA by post, Accountant, TBA Accountant by post, Members, Reverend Kai Za Cin Sezang BC, Reverend Pum Suan Mung Ngen Nung BC, Upa Pau Cin Mang Teklui BC, Upa Ngin Suan Khual Khuano BC Suangpi, Relief Committee, 2026 pan 2028, Chairman, President TBA, Vice Chairman, Upa Thawm Teng Mang Haupi BC, Secretary TBA GS, Assistant Secretary, Upa Khai Ngin Hang Khuano BC Suangpi, Treasurer, TBA Treasurer, Accountant, TBA Accountant, Members ah Reverend Pau Za Lian Ngen Nung BC, Upa Ngo Pum Cin Hang CMBC, Upa Cin Khen Thang Valvum BC, Youth Department, 2026 pan 2028, Chairman, Reverend Kam Suan, Youth Director Halui Dimpi BC, Vice Chairman, CMBY Director, Secretary, TBA YD, Sia Kam Biak Thang, Assistant Secretary, Reverend Thang Sian Thawng, Zion BC, Members ah Teklui Youth Director, Thang Sian Lian Haupi BC, Thang Kim Khai Ngen Nung BC, Lun Khan Niang Valvum BC, Man Khawm Vung CMBC, CSSDD Committee 2026, 2028, Chairman, GS TBA by post, Secretary, CSSDD Director, Sia Kam Biak Thang, Treasurer, TBA Treasurer, Accountant, CSSDD Director, Sia Kam Biak Thang. Members ah Reverend Kam Suan, Dimpi BC, Upa Vai Khan Pau, CMBC, Upa Hang Cin Pau, Lailui BC, Pa Khup Kap Thang, Ngen Nung BC. Women Department, 2026, 2028, Chairperson, Siamah Luan Khawm Ciang, CMBC, Director, Tawlnga Siamah Nu hi. Vice Chairperson, Professor Reverend Cing Sen Zen, Lailui BC. Secretary, Women Director, Siamah Nian San Vung. Members ah CMBWF Director, Dimpi BWF Chairperson, Ngen Nung BWF Chairperson, Valvum BWF Chairperson, Zion BWF Chairperson. CE Department 2026 pan 2028, Chairperson, Siamah Cin Lam Niang, CMBC. Vice Chairman, Reverend Lang Do Kap, Thangzang BC. Secretary, Director, CE, Siamah Nian San Vung. Assistant Secretary, Reverend Thang Sian Thawng, Zion BC. Members ah Ngen Nung CE Director, Teklui CE Director, CMBC CE Director, Valvum BC CE Director, Dimpi CE Director. E&M Department, 2026, 2028, Chairman, GS TBA by post. Vice Chairman, Reverend Nang Sawm Thang, Sezang BC, E&M Director tawh ngah hi. Secretary, E&M Director, Reverend Peter On Thon Da. Assistant Secretary, Sia Kham Dei Hau, Hau PBC. Members ah E&M Director CMBC, E&M Director Tek Lui BC, Upa Sian Thawn Sing, Hono BC Suangpi. Men Department, 2026 pan 2028. Chairman, Reverend Nang Suam Thang, Sizang BC. Vice Chairman, Pa Zam Cin Hau, Ngennung BC. Secretary, Director, Men Director, Reverend Peter On Thon Da. Assistant Secretary, Pa Thang Khan Sing, Zion BC. Members, CMBMF Director, Tek Lui BWF Chairman, BMF Chairman, Pa Gin Khan Khup, Valvum BC, Pa Suang Cin Thang, Dimpi BC, Pa Cin Sian Mang, Tualzang BC. 2026 pan 2028 panmun nei tua ding hi. Lai Siangtho mun khat sim ni. Kolose a lian 3 a neu 23. Mite nasem bangin kingaihsun loin, Pasian nasem bangin kingaihsun unla, nasep peuhpeuh uh lungsim takpi tawh lawpin sem un. Kum 78 a cing Tedim Baptist Association le a beisa kum 26 hun lai-a kipanin kipawlna thak tawh biakna nasepna vai a ding Tedim Baptist Association a hun tawh kizui in ah, hun bit in ahi zong, hun khen in ahi zong, panmun kiseh dimdiam hi hang. Leitung vai-ah panmun neihna i cih pen min le za, thuneihna, hamphatna ngah nading lamet i hi a, ahi zong biakna vai-ah panmun neihna pen vaipuak neihna le sukthuak a nasepna hi cih i theihsa hi. Panmun khat tekah hong guan dimdiam a, tuni-in biakna thu-ah panmun neihna ah a lianzaw a neuzaw cih om lo, a vekin ah kikim a, ahi zong a vaipuak neihna kikim lo hi. Tua vaipuak neihna zawhzawhna pen a thupi pen ahihna mangngilh kei ni. A min a hong kilo teng bek ahi lo, Tedim Baptist Association in i tha, i mimal tha tawmzaw tawh a kipat hang, hi lunglung ci om loin, hi linglingin, hi liailiai peuh leng Topa'n hong zang ding cih phawkin, vaipuak a la zaw deuh ding vaipuak neite nungsangah mipite in hihte tawsawnin tha a pia dingte i hih lam zong mangngilh kei ni. Thu ngen ni. A nungta kote biak Topa Pasian, a beisa kum 78 hun laitaka makai masa, thu um masate lunggulhna tawh a kilam a kiphut Tedim Baptist Association hi-in, a hun a hunin zong khanglian to a, tua kawm mah in ah kampau zui-in ahi zong, TBA tungtawnin zong inntuan khia Zo Baptist Association ahi zong, Tonzang Township Baptist Association ahi zong, tuni tektek mah in zong Siyin Region Baptist Association, SRBA te inntuan toto in ah om hi a, a beisa kum 2000 hun lai a kipan in ah Tedim Baptist Association in convention ciangah vai dingin om ding lunggulhna tawh Northern Tedim Baptist Association le Southern Tedim Baptist Association ci-in vaipuak kila toto a, tua kawm mah in zong a beisa kum khat kum nih hun lai a kipanin TBA tha a mimal a kiam tawh ka kibat uh hang, tangtawng a kipan na sehsa Myanmar Baptist Convention huam sung nangawn ah a khangham mahmah Tedim Baptist Association ahihna tuni a thakin ah phawk ung. Pitin ahi zong, hun khenin ahi zong, panmun kibulhna nei ung a, hong tung ding kum thum huam sungah hi ta leh a hun tawh kizui-in committee vaipuak a la ding, hun bitin zumah staff ci-in ah Topa'n hun bitin ma a pang ding na tate a minin hong kilo teng hi ta leh, tuni-in ah TBA huam sunga om mipi khempeuh in biakna nasepna ah min le za neihna hi loin vaipuak neihna ahihna thu le sukthuaka nasepna ahihna mangngilh kha loin, nekkhop lim, puakkhop zang cih thucin ka neih mah bangun, tuni-in ah a mi tha tawm ka bat uh hang, lungsim tha, sum tha, itna tha te kawm tawh in a kong Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei le, i vekin mun la kik ni. Ngetna i sak ni. Amen ni. Itna le hehpihna tawh kidim vanglian Topa, na itna na hehpihna thupha kote adingin kicingin, khuathak Zion Tuiphum pawlpi bulphuh in ah meeting hunte a kipan a tuamtuam teng a banban in ah Topa'n zosak in ah, tuni mah zong ka pu ka pate uh tungtawn in ah Topa na piak thuphate ahi zongin upnate kiptakin a len in ah, tuni in ah Jubilee hunte nuamtakin ah Topa'n zangsak a, hong nawngkaisak, hong patausak bangmah om lo in ah, biakpiakna le Jubilee hunte nuamtakin ah Topa'n zosak na hih manin ah na tungah lungdam thu kon ko uh hi. Tuni a pawi sima pai mimal kim ciat Topa'n na thupha tawh inn lam hong ciahkhawmsak ta in. Hun khempeuh nong zawhpih lungdam ko in leh ka masuan om laite zong nuamtaka Topa'n nong zawhpih nading lunggulh in, sihna len zo lo thokik ka Honpa uh Jesu Khazih na min suangin ah lungdam thu kon ko hi, vanglian Pa Pasian aw. Amen. Tho un, tho un, Topa te hong sam zo hi, ding un, ding un, hong ding a ma thute, pai un, pai un, genkhia un, Jubilee kum hi, te Topa Jesu hong itna thuphate. Za un, za un, na la, hong tangpa i lam hel, singsol le tung pa pai, i mai lam ah, lam hong i long i long un Topa bi. Hai le tuni biak Pasian tungah nakpi takin lungdam mahmah hang, bang hang hiam cih leh a thumveina BM le a khatveina Triennial meeting pawlpite sungah Topa Pasian in ah hong gualzawhpih in ah, tu sung teng mah zong zin tun ni, ni li ni a kipan in ah sial kigo to ziahziah in ah, tu sung teng in ah sial guk le bawng nih, vok giat cih bang kigo in ah, tuni zong hih dan in ah khuasung pan in ah, ZYA sung pan hi ta leh khuasung pan a tang zangzang kicial to ngeingai in ah, meh le an hih bang a ana kici bawl ngeingai hi. Tuni nipi ni in ah khuasung pan a sap a tuamtuam khempeuh le zin hong zin le lengpai a kuama khempeuh tawh an kuang um khawm in ah tutkhop ngeingai na ni hi ta ei. Ei, lungdam mahmah ei, Pasian thupha, Topa thupha, lungdam ei. Ei, ken Jubilee pawlpi ni hun man tena, ni na ana ne ya ya na ye koi tin teng le mite. Zong tan hoi pa zong tin hi ye. An dau ya ya, an dau ya ya bo. Mai na ro, mai na ro, wa wa ta, ya ta. Pa Lian Bawi, Pa Lian Bawi, Pa Lian Bawi, ai khak pai sak le din. Na ne zia zia wo, na ne zia zia wo. Am pipi na ne wo. Sia tong hi. A sum na. Kong muibunsa, kong gualzawhsa, kong lawhcinsa, kong thahatsa, Kha Siangtho, kong lungmuansa, Kha Siangtho, nang tawh lo kalsuan zo keng, kei hong len aw. Kha Siangtho in nong hopih ciang, nong ompihna nuam zungzung e. Lam lo thei lo, lian lo thei lo, kei nong itna. Ka lei mit tawh Kuankhia om ning, kuankhia ning e, na deihna bangbang sem dingin hong tonpih pa, hong hopih in, lam hong hilh aw. Hong thahatsak Kha Siangtho, hong lungmuansak Kha Siangtho, nang tawh lo kalsuan zo keng, kei hong len aw. Kha Siangtho in nong hopih ciang, nong ompihna nuam zungzung e. Lam lo theih lo, nial lo theih lo, kei nong itna. Hong thahatsak Kha Siangtho, hong lungmuansak Kha Siangtho, nang tawh lo kalsuan zo keng, kei hong len aw. Kha Siangtho